Mv dauh youz ga'sie jienh dingc aqv. Dorc haih deix nyei lorqc, youz aac. Naaiv ninh gorngv ninh ndau wuov caux ba'kuom mienh naaiv za'naaic zorc zuqc nyouz nyienh guoqv nyei nor, ninh mbuo gorngv aac. Hnangv nor sieqv dorn daaih mv zuqc ngorc mbuo. Mv zeiz. Zeiz gorngv cietv zoih nor, mbuo zuqc gorngv cietv zoih jangc dorn naaiv dauh nor oc. Daaih yie ziux daaih mv nangc nqaengc aac. Yaac ninh mbuo gorngv mbuo mienh camv daaih caux ninh mbuo gapv orv nor. Yie ziux yie haih gorngv waac oc. Naaiv duqv youz nyei phone ninh zoux YouTube maiv? Mangc deix naaiv norm laapv gengh kuv sutv. Fanh ziu naaic mv nzauh lorqc, haaix dauh nyanc yaac da'faanh maaih nzauh liuz. Naaiv ninh mbuo kitchen maaih se You can come out YouTube. Mv dauh naaiv mbuo zoux gong mienh. Deix naaiv muoz-doic. Naaiv nor jiex sic nyei hnaangx. Mbuo naaic mbuo henv naaic ndongc mv zeiz wuov automatic. Uv, naaiv mangc mv nangc buatc oc, ziex orv dorngx. Duqv youh duqv ndaauv dingc aqv, duqv juqv naaic tiux aqv. Mbuox daaih zanc gaengh ziangx. Haaix nyungc lorqc? Mouz longh ndaauv naaic, wuov ndau wuov cuo mbaaic naaiv cin. Mv hiuv ninh mbuo. Ih zanc ih zanc mv dauh naaiv daaih, mv dauh naaiv daaih yiem Sacramento daaih mv baac ninh mbuo yiem jiex dorh daaih ni. Uv liemh mbuo. Aeqv, nzuonx aqv. Aeqv. Duqv aqv fai maaih aengx longc dorc? Duqv youz aqv. Maaih aengx longc dorc zoux taux ziangx. Meih nyei video aqv. Ziangx nor mbenc hnaangx daaih nyanc wuov, jiex sic, jiex sic wuov zorc hnaangx naaiv. Jiex sic yiem i fongc nyei biauv. Dauh sai-ong wuov, sai-dorn, sai-dorn, dorn. You go like this, you pick it up, this, set it down, same thing. Hnaangx. Mbuo sai, sai-dorn duqv, mv dauh, dauh yiem muoz-zuiz naaiv. Dauh longc sai. Muoz-doic gorngv tengx mangc yiem dauh fongc youh yietc zeiz muoz-doic, caux yie mbuo yiem njiec naaiv Stockton nyei mienh. Haih jouh. I dauh daaih tengx biongx kang gorx mangc gorx-youz yietc zungv daaih hlo fiev faix. Yinh zong gu'nyuoz benx zuqc yaac oix zuqc zunc, mv benx zuqc yaac oix zuqc mangc gorx-youz tengx, tengx jienv, yietv daaih tengx ziouv, yietv daaih tengx yie mbuo sai mienh. Mbuo zuqc guangc gong guangc njormh-jaax. Naaiv mv nzunc nyei jauv yie mbuo yaac zoux nzaaux deix nyei camv daaih. Zoux taux maaih i buo hnoi buo muonz nyei dorngx, mbuo se daaih haih ziangx mv kang jauv. Laengz zingh m'jangc m'sieqv oc. Da'naaiv yinh zong gu'nyuoz mbuo ganh oix zuqc lorz, oix zuqc nyanc, oix zuqc hnangv nor haih zoux duqv nyanc, zoux duqv hopv, zoux duqv longx, mbuo ganh gu'nyuoz zuqc fangx mbienc mbuo ganh gu'nyuoz. Laengz zingh camv oc. Zuangx gorx-youz yie mv bun diuv aqv. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv guangc gong daaih tengx yie mbuo sai jaa i dauh, yietc zungv tengx deix ziouv. Laengz zingh. Mbuo ba'norngx benx Ziouv nyei jiez sic diuv oc, daaih mbuo ba'norngx oc. Nyanc duqv. Zoux YouTube. Dongh deix i dauh ninh zoux sai aqv. Domh sai sai-dorn, domh sai sai-dorn, domh sai dongh ninh yangh jienv gorngv-bongc dauh aqv. Wuov dauh sai-dorn. Hnangv haaix lengh mbuo fingx ndoqc 405. Norm ga'naaiv mv nangc wuonv oix zuqc koi nqoi. Koi nqoi naaic daaih yie muangx daaih king nyei, koi nqoi nor gauh yaauc. Koi nqoi daaih nor ninh mv king aqv. Tengx mv dauh zoux ninh nyei sin gong-gorqv i fongc. Ninh mbuo dunx sim aqv, ninh wuotv hlauv aqv, wuotv hlauv aqv. Wuotv hlauv. Meih leiz faatv dinh haaix zei jangx-fin, yiem hnyouv meih haaix zei maengx guei nzuonx louc zien maaih haaix diuc, hoic zuqc meih nyei haaix zei mbungv nauv, hoic zuqc meih buonv-sin zei dongh naaiv faaux nziaamv. Zien maaih haaix diuc haaix dauh cung-zienh cung-gueiv hoic meih yaac mv hiuv. Ih hnoi mv deix cung-zienh cung-gueiv cingv daaih yiem faam-fiu meih, cingv faaux naaiv cingx meih faah ziepc luoqc diuh cing-biaav. Cingv meih faaux naaiv zei faatv zei cing-cing gorn mingh caux mv deix cung-zienh cung-gueiv doix nyimc doix nyouc. Zien maaih domh nzoih caeqv siouv bun nqoi, mv maaih mv gamv oc. Meih yaac se leiz faatv dinh jangx-fin longx, yangh guei yangh jaaux cingv faaux zei cing-gorn zei faah ziepc luoqc diuh. Yiem jaaux aapv njiec cing-gorn zei bietv baav oc. Youz deix ga'naaiv hnangv nor an naaiv, wuov deix deix muic naaic an haaix. O, yie se mengh gorngv maiv nyei oix, laaix hnoi dingh gu maiv hnangv liemh hnangv liemh ndoih, yiem nyei fangx dangc yie mbuo eix jaax fing, yaac zeiz maiv caeqv zungh caeqv win loz wangv, ciemx ndaauh ciemx i caeqv jaiv win jaa ziouv daanx mbiv ndaangc ndaauh loz hoic. O, nyei seng mengh gauh heix win liemh, daaih hnoi dingh gu maiv hnangv ndaangc nzienh, yiem nyei fangx dangc yie mbuo eix jaax fing, laaix caeqv jaiv ciemx ndaauh laaix dengx ciemx nyangc maanc doix mbiv borqv jinh loz. O, samv seng mengh gauh heix faanx fangx. Ninh deix i dauh, ninh mbuo daaih gan i fongc zoux ninh nyei gorngv saeng-dangh, sai-jaiv, sai-jaiv, saeng-dangh sai-jaiv. Mbuo buo daaih daaih i jaav liuz yie zuqc zong hnangv. Ninh hungh haengh fei, fei wuov, meih faam-cing zaangc jaaix, se gorngv meih zong jaaix haac jaaix. Deix ih zanc mv dauh oc. Naaiv yie mbuo nyei laangh, yie mbuo zuqc hoqc gorngv dangc duqv gorn norm wuic daaih zorqv duqv ninh zoux laangh ziouv. Mienh gox laangh ziouv aqv. Nqaeqv nduqc nor hnangv heuc wuonh aqv nor, mv duqv heuc wuonh, ninh daic ndaangc aqv. Mbuo muoz-doic aac, mbuo mangc oc. Duqv ninh nyei maengc hnangv nor yaac mv bei. Yie mbuo liouv duqv naaiv mienh gox เดือน 3 วันที่ 6 naaiv. Yie mbuo liouv duqv mienh gox daaih taux เดือน 4 วันที่ 10 naaiv. Yie mbuo nyapv ziqc jaang heuc wuonh aqv. Yie mbuo lunx deix yie mbuo suotv aqv. Siang deix bieqc daaih goux, goux jienv wuov, yietc zungv yie mbuo Stockton mienh aqv nor baac, ninh maiv maengc daaih, ninh zaqc วันที่ 9 nor ninh duqv ndortv yaac nqaeqv nduqc, mv nqaeqv yietc hnoi lorqc. วันที่ 10 nor yie mbuo heuc wuonh aqv oc. Duqv zoux nyungc yaac mv bei hiuv aqv. Ninh nyei maengc ba'laqc nangv haic. Ninh mv haih gorngv zuov caux yie mbuo nqa'haav aqv. Ninh mingh ndaangc aqv. Mbuo muoz-doic gorx-youz naaiv deic-bung mbuo zuqc tengx yie mbuo hnamv deix ninh korv-lienh deix. Maiv butv baengc maiv zoux nyungc oc. Ninh ganh haih hnangv nor daic aqv. Daic ndorpc yietc lauh hnangv daic aqv. Zoux nyungc yaac mv hiuv. Borqv seix deix bong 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 wuov. Gorngv zoix gaax liuz, horpc nzunc zong sengx, fangx dangx hleix deix, mingh jaa dunx nqoi, zaeqv ziouv dunx nzaanx louv. Seix guei seix jaux nzuonx daaih, seix hiuv nqoi, yangh guei yangh jaux, seix haaix cai nqoi. Zorqv mingh norm wuov mingh nzangv. Meih mingh zorqv nzangv. Zorqv nzangv. Suon haaix hauv ninh, se gorx, ninh gorx sorc zungv suon cimv aac. Suon cimv. Ninh longc naaiv ngaatc zeiz gorngv zanc daaih, leiz faatv dinh aqv, ngaatc zeiz suv keu, ngaatc zeiz gorngv saan yuoqc, gorngv zanc daaih, gorngv zanc daaih, ngaatc zeiz gorngv suv keu ni, ngaatc zeiz gorngv gin sic gin nyih laih daux, caux duqv lauv yie mienh zienh tuh siangx, ngaatc zeiz gorngv samx ndienx lengh waangh jauv ndienx lengh guon, zaaix baamh zaaix mueiz, ngaatc zeiz baamh ningv bun donx, ninh yuonx youh yuonx gaiv zaah, yuonx youh yuonx gaiv torc haaix, ngaatc zeiz yangh lui. Zanc daaih ngaatc zeiz cie dongh, ngaatc zeiz siang sin, ninh yuonx youh yuonx gaiv torc haaix yangh gui. Seix gaux gorqv hinc gorqv lux gorqv maav gorqv hingh, zeiz yuonx youh yuonx gaiv torc haaix yangh gui. Daauh loh, daauh loh. Ngaatc zeiz gorngv longc naaiv, ngaatc zeiz faatv dinh suv keu ni, yuonx youh yuonx gaiv, yuonx youh yuonx torc, torc haaix yangh gui. Ninh lauh singx hmeix daaih yietc hlaax daaih yietc hlaax daaih yietc hlaax. Yuonx naaiv ngaatc zeiz gorngv caux duqv lauv yie daaih dangh zeiz sai nueiz. Yuonx naaiv ngaatc zeiz gorngv daaih samx ndienx lengh waangh jauv ndienx lengh guon, ngaatc zeiz tangh gorngc, ngaatc zeiz gorngv daaih naaic, zorqv mengh nzuonx daaih, ngaatc zeiz yiem naaiv liemh ndorngh ni nueiz ni yuonx youh yuonx gaiv, ngaatc zeiz cie dongh siang sin, yuonx youh yuonx gaiv, yuonx youh yuonx torc, torc haaix yangh gui. Yinh mbei ngaatc zeiz jiex duonx, ngaatc zeiz gorngv yangh beng, ngaatc zeiz gorngv daaih yuonx youh yuonx gaiv aqv. Leiz lengh ngaatc zeiz torc haaix yangh gui. Daav zouh ngaatc zeiz gorngv daav jorc, ngaatc zeiz gorngv daav ni. Yuonx naaiv ngaatc zeiz tauv loh, ngaatc zeiz yuonx youh yuonx gaiv aqv, ngaatc zeiz torc haaix yangh gui aqv. Seix gaux gorqv hinc gorqv lux gorqv maav gorqv hingh, zeiz yuonx youh yuonx gaiv torc haaix yangh gui. Ngaatc zeiz daav yie daaih, daav yie daaih, ngaatc zeiz tauv, ngaatc zeiz gorngv yuonx youh yuonx gaiv torc haaix yangh gui aqv. Zuqc loh, zuqc loh. Yuonx youh yuonx gaiv torc haaix yangh gui ni, ngaatc zeiz cie dongh siang sin. Nzuonx daaih ngaatc zeiz ginh, ngaatc zeiz gorngv jiem yiem meih zungv laengz aqv. Ih hnoi nzuonx daaih ndiev dorngh ni nueiz, ngaatc zeiz gorngv nzuonx daaih tangh gorqc, ngaatc zeiz gorngv naaic ni. Laih daux ngaatc zeiz gorngv caux duqv lauv yie mienh cien touh siangx. Nzuonx daaih ngaatc zeiz samx ndienx lengh waangh jauv ndienx lengh guon, ngaatc zeiz baamh ningv bun donx ni, yuonx youh yuonx gaiv, yuonx youh yuonx torc, torc haaix yangh gui. Naaiv gengh zei loh, dongh dauh loh zong, sie zong nyei. Ngaatc zeiz naaiv houh saa siang sin ni, ngaatc zeiz gorngv houh saa siang sin ni, longc naaiv ngaatc zeiz gorngv leiz faatv dinh, ngaatc zeiz suv keu, gin nyic gin sic laih daux caux duqv lauv yie, ngaatc zeiz mienh cien touh siangx. Ndiev ndorngh ni nueiz baamh ningv bun donx ni, yuonx youh yuonx gaiv saah, yuonx youh yuonx gaiv torc haaix, ngaatc zeiz yangh gui aqv. Seix gaux gorqv hinc gorqv lux gorqv maav gorqv hingh, yuonx youh yuonx gaiv torc haaix yangh gui. Seix gaux linh linh yuonx youh yuonx gaiv torc haaix yangh gui. Nzuonx daaih ngaatc zeiz caux duqv lauv yie daaih dangh daaih nueiz baamh ningv bun donx ni, yuonx youh yuonx gaiv, ngaatc zeiz yuonx youh yuonx gaiv torc haaix yangh gui aqv. Daaih yuonx youh yuonx gaiv torc haaix yangh gui. Gin nyic gin sic laih daux caux duqv lauv yie yuonx youh yuonx gaiv torc haaix yangh gui aqv. Seix gaux gorqv hinc gorqv lux gorqv maav gorqv hingh, yuonx youh yuonx gaiv aqv. Nzuonx daaih yuonx youh yuonx gaiv ngaatc zeiz torc haaix yangh gui. Yuonx youh yuonx gaiv aqv, mbuo gorngv nauv nzengc, nauv nzengc aqv, houh saa ngaatc zeiz siang sin. Yie deix jiex duonx yie sic sic lux, yangh deix. lingh naaic duih zinh gaux jiex duonx naaic duih juangv hienx heuc hienx gaeqv corc haaix yangh duih. Zuqv loh. Nzuonx naaic hiong tongx naaic duih siang-sin ni, ni corc keu naaic duih juangv ni longc naaiv leiz baac dinh naaic duih suqv keu naaic duih dinh yinh daaih daaux zaux dungz ndau yie. Mienh cien douh caux faam ni buonc duonx ni hienx heuc hienx gaeqv hienx heuc hienx gaeqv hienx heuc hienx corc haaix yangh guih aqv. Ninh mv nangc dorngc ndoqv, dauh dorngc ndoqv. Nzuonx daaih mangc gaax dauh nimv naaic. Nzuonx daaih youh hiuv siang-sunh, siang-sin aqv. Nzuonx daaih naaic duih ni corc keu, gorngv longx naaiv, naaic duih zaux dungz ndau yie duqv gorngv mengh naaic duih longx naaiv, naaic duih faatv dinh suqv keu, dinh yinh dinh sic laih daaux zaux dungz ndau yie mienh cien douh siangx ni hienx heuc hienx gaeqv saah hienx heuc hienx gaeqv corc haaix yangh guih. Yie deix naaic duih jiex duonx in si zi lux naaic duih juangv hienx heuc hienx gaeqv. Sengx gouv naaic duih gorqv hangh gorqv lux gorqv maiv gorqv nqih aqv, naaic duih hienx heuc hienx gaeqv corc haaix yangh guih. Hienx heuc hienx gaeqv, hienx heuc hienx gaeqv, hienx heuc hienx corc haaix yangh guih aqv. Naaiv gorngv naaic duih nzuonx daaih mbungv nauv, duih guv duonx siang-sin ni, naaic duih longx naaiv, naaic duih gorngv baac dinh suqv keu. La'saengx mbungv nauv nzengc naaic duih gin yinh laih daaux zaux dungz ndau yie mienh cien douh siangx. Saauc ndienx lengh wangh jaux ndienx naaic duih lengh buonc zaaix baamh zaaix lueiz baamh ningv buonc duonx ni hienx heuc hienx gaeqv hienx heuc hienx corc corc haaix yangh guih. Sengx yangh guih. Mv zuqc mborqv yaac mungv waac. Ziex ndaangc deix dauh mborqv mun diex. Ndaangc deix dauh mborqv mun cuotv mv mungv waac. Zuqc gorngv sie zong wuov. Ninh mv nyormh aqv, mborqv lauh diex daaih duqv. Sin muonz naaic duih siang-sin, hnyouv zietc hnyouv huaang, hnyouv zietc naaic duih gorngv siang-sin longx naaiv, suqv keu naaic duih ni hienx heuc hienx gaeqv, hnangv nyei dauh hnyouv zietc naaic zeiz aqv. Sengx gaux gorqv hinc gorqv lux aqv, naaic duih hienx heuc hienx gaeqv corc haaix yangh guih aqv. Yie gaux jiex duonx in si zi lux aqv, gaux naaic duih hienx heuc hienx gaeqv loh. Sin muonz siang-sin naaic hienx heuc hienx gaeqv, hienx heuc hienx gaeqv corc haaix yangh guih aqv. Dauh naaic zoux bun ninh hnyouv zietc naaic, zeiz lorqc, dauh naaic hnyouv zietc daaih ging aqv, hnangv nyei oc. Mungh longh siang-sin. Naaiv ngaatc zei mungh longh ngaatc zei siang-sin ni, ngaatc zei gorngv meih nqa'haav laai dauh, nqa'haav laai dauh. Nzuonx daaih ngaatc zei meih longx naaiv, ngaatc zei gorngv ih gomc baac dinh naaiv. Nzuonx daaih mungh longh suqv keu, ngaatc zei zin yic gin si laih daaux siang dux lauv yie. Nzuonx daaih ngaatc zei zaaix baangh zaaix nueiz saauc mbienx lengh laangh jaux ndienc lengh guon, ngaatc zei tangh lorqc ngaatc zei naanh niv daaih daaux. Niv hiuonx youh hiuonx gaaiv saah hiuonx youh hiuonx gaaiv. Yiem jaux jiex duonx. Hiuv jienv wuom loh. Yiem hiuv wuom. Biaa norm yienv siang yiem hiuv wuom. Mv dauh mv muangx waac seix gaax. Yie mbuo mv dieh hnaangx naaiv yie mbuo nyanc wuov, ninh mbuo zorqv liuz sung yie mbuo mbenc sic nyei hnaangx nor, ninh gorngv zorqv mv dieh hnaangx naaiv, mbenc sic nyei hnaangx. Ga'laanh maaih haaix dauh haac ga'laanh? Maaih nyei, maaih naaiv mbuo daaih nyanc naaiv daaih nor, mbuo nyanc liuz wuov deix sieqv dorn nor, ninh mv oix zorc wuov deix loh nor.